Bonsoir à toutes et à tous. En ce Vendredi saint, nous entrons dans les moments les plus forts de la vie de Jésus. Après son dernier repas avec ses disciples, il choisit d'aller jusqu'au bout de l'amour en donnant sa vie pour nous. Et ce soir, nous vous invitons à un chemin de croix. Pas dans le souvenir, mais un chemin de croix avec nos peines, nos difficultés, nos souffrances, mais aussi en pensant à l'espérance de Dieu, cette espérance d'une aube nouvelle chaque matin et d'un crépuscule chaque jour. Kondane. Finn met Zezi lor mem ran ki bann voler, bann kriminel ek bann trafikan. Avek sa kondanasion la, Zezi pe rezwenn osi tou bann ki kondane avek maladi, somaz ek lamizer. Zezi finn aksepte tou pouki nou gagn lesali. Zezi pran so lakrwa. Lakrwa ki pou vinn apre, sign laviktwar pou tou dimoun. Nou osi nou ena nou lakrwa. Lasoufrans, linzistis, lapovrete ek bann det ki pez lour lor nou ledo. Parey kouma Zezi, anou gard lespwar pou trouv lalimier pli divan. Lakrwa Zezi bien lour, li tonbe, me li releve, li repran tou so lafors pou kontigne marse, malgre douler ek lafatig. Kouma nou kone, le trwa premie stasion di semin de la krwa, li koumanse avek Zezi ki kondane amor. Epi Zezi pran so lakrwa, kom enn bon zouvriye ki pran so zouti, li pran so lakrwa, epi li tonbe pou lapremier fwa. Epi tonbe ankor, me la li tonbe pou lapremier fwa. Alor, kan mo ekout sa trwa stasion la, kan mo trouve kouma Zezi finn koumans so pasion, mo pans a enn deteni ki apel Jerry. Zot pou ekout so temwagnaz taler. E Jerry, mo finn konn li dan prizon kan mo ti a Cassis, parwas Saint-Sacrement a Cassis. Mo ti al fer lames a Borstal, laprizon de Borstal, e se la ki mo'nn zwenn li pou lapremier fwa. E Jerry ti kondane a 45 an de prizon. Mo, zot kone kifer li'nn kondane a 45 an de prizon? Pa bizin dir zot, devine. Li pou dir zot taler limem. E kan mo'nn zwenn Jerry, mo finn trouv enn dimoun ki bien angaze, malgre so soufrans interyer, enn dimoun ki ti angaze dan lakoral, li ti ena so linstriman de mizik, li'nn partisipe, li'nn ed so bann kamarad pou priye, e mo rezwenn li bien pli tar apre, bien, bien lontan apre, dan lezot prizon, Richelieu. E seki ti frap mwa, seki kan mo zwenn li a Richelieu, bien pli tar, kelke dizenn dane apre, e la, Jerry, li finn koumans enn formasion ki lex-komiser de prizon, Misie Jean Bruno, ti permet a de deteni pou kapav swiv zot kour online. E Jerry, se enn de se de la. E li finn etidie dan prizon e li sorti la avek enn PhD. Li sorti la avek enn PhD. Donk, Jerry finn vreman, li pa finn bes lebra zame, mem si li'nn tonbe, mem si li'nn dekouraze, me li'nn, kouma nou dir dan nou langaz kreol, li'nn manz ar li. E apre, mo rezwenn Jerry ankor, la mo'nn zwenn li tou dernierman, kan nou'nn fer nou parkour pou al ekout bann dimoun ki dan ladetres, e le zibile de deteni, mo'nn zwenn Jerry, e la, li'nn sorti dan prizon. 29 zanvie 2002, lapolis aret mwa. Stasion Kan Diab met mwa laba. Answit, alepok pa gagn kosion, met mwa dan rimann, e finalman, nou resi al lakour, resi al lakour, apre 3 an, lakour dasiz, silvouple, Lakour Siprem, e lakour kondann mwa a enn penn de 45 an de prizon. Die mersi, pandan sa 3 an la, mo'nn revinn a legliz, a laprizon. Sa bann kamarad ki la la, Zot mem ki'nn montre mwa sante e lalektir. Me sa mo tann enn lavwa kan bann lapolis pe amenn mwa ver laprizon santral. Enn lavwa dir mwa, "Jerry, t'inquiète pas." Lapolis dir mwa, "Nou pas inpe dan Port-Louis, to kapav get inpe, pas ter, to pou sorti." Mo rant a laprizon de Beau-Bassin. Right, mo pas ar lofisie an sarz. Li dir mwa, "Garson, ki mo pou al dir ou la? Mo pa kapav dir ou nanye." Li dir mwa koumsa, "Se an 2050 ki ou pou gagn laliberte." Mo pran li normal, mo ti sinp, zot konn mwa. Pran li normal. Ki mo fer? Mo plis al legliz. Right. Mo pa ti konn zwe lamizik, parski a laprizon, zot tou zwe reggae. Tik, tak. Me dan koral, nou pa kapav fer sa. Lerla mo al aprann zwe lagitar. Lesegner gid mwa, amenn mwa bann dimoun ki bizin. Mo al aprann zwe klavie. Pa ti konn zwe klavie, mwa, deor pa ti pou gagn letan. E le ik, se enn toksikomann, silvouple, ki montre mwa bann premie not. Ek li konn zwe lor partision. Mo pran sa, mo vini. Kontigne legliz, Sant Lotus, nou ale priye, mem fer group de priyer, nou persevere. Apre 8 an de rimann, savedir nou pankor pas lakour, lakour rekriye mwa. Imazinn zot sa, zot fer matematik la. Lakour redwir mo penn a enn penn de 15 an mintnan, kan mo'nn fer lapel. Samem zot trouv mwa devan zot. Ki nou fer? Gramersi Bondie, nou rekontigne. Lakle legliz gard dan mo pos sa kou la. Mwa, mo balie. Mwa, mo netway vit. Tou bann pret, Dacruz, frer Dacruz, frer Labonne, ena bann rankont dan mardi, nou anim sa. Monsegner, kardinal, Cadrès, nou anim lames sa kou la. Nou vinn animater. Nou pran sa an me. Per Victor. Per Victor, mo dir Per Victor, be, pa gagn ti labours ar legliz? Pa gagn ti pti labours mem legliz? Per Victor, so nom Victor. Li fer mwa gagn labours avek Liniversite de Toulouse. 3 an letid pou gagn mo sertifika, diplom, ant braket teolozien, ant braket dan prizon. E mersi, Per Victor. E mo dir, ki mo pou al fer deor la? Sa kou la, teolozi, dimoun pou get mwa, kouma dir, regar lasosiete, bon. Nespa, bann la pa aksepte, on va dir, bann la kriye mwa, bann la ti kriye mwa inpe kouma Roz, mon per laba. Sa kou la, me nou ekrir, mo ti dan Sant Lotus, Misie Babé, Misie Sigoulam, alepok, Misie Jean Bruno, si li la. Mo gagn bours l'Open University of Mauritius pou fer Business Management and Specialization in Marketing. Premie fwa dan Lil Moris, de deteni, mintnan ex-deteni, nou gagn sa bours la, nou ale. Bien krint, met nou, pa kone, kostim, nou gagn nou tablet, alepok. E alepok, mazinn ou, bizin fer online courses. Ki nou fer? Bizin gagn internet. Misie Sigoulam, touzour ekrir. Resi gagn internet. Me sa kontrole, biensir, par lezofisie de laprizon. 1 an. Avek l'Open University. E apre 3 an de dir laber, enn ex-deteni resi gradie depi laprizon. E pa fini, lofisie ki ti pe motiv mwa pou fer degre la, li osi li gradie ansam ar mwa. E limem animater de Baro Paret Labe azordi. Monsieur Jean Babé. Ce soir, nous ne serons pas seulement spectateurs, nous serons pèlerins. Pèlerins d'espérance, pèlerins de renouveau. Dan so soufrans, Zezi krwaz regar so mama. Zot pa koze, me dan zot regar, ti ena lasoufrans, me ti ena lamour osi. Parmi lafoul, bann solda swazir Simon de Sirenn pou donn Zezi enn koudme. Zordi zour, komie dimoun ankor pe donn koudme? Bann droge, bann zanfan ek bann fami an difikilte, bann malad, bann sanzabri. Veronik, enn fam ki ti parmi lafoul, pa'nn per pou defie bann solda pou vinn souy figir Zezi. Me nou, souvan nou per pou get soufrans dimoun anfas, ek nou bliye ki Zezi prezan dan tou dimoun ki pe soufer. Zezi tonbe enn deziem fwa. Li tonbe lor later promiz, later kot li finn grandi, kot li finn geri bann malad, kot li'nn partaz parol Bondie. Me Zezi releve parski li pans so mision lor later ek lamour pou so Papa ed li pou kontign marse. Dan sa bann stasion difisil ki nou fek trouve, ena enn misie, li apel Simon, li pe vinn ed Zezi pou trap so lakrwa. Epi ena enn fam kourazez, li apel Veronik. Li, li fer fi de, koman dira-t-on, ki pou dir, li vinn ed Zezi, li souy so figir e li pa per. E kouma Veronik, Sint Veronik pli tar, ena boukou madam ki al ofron. Boukou madam ki investi zotmem dan bann konba extraordiner. Epi ena le regar de Marie lor so garson. Imazinn kan ou zanfan tonbe, ou zanfan tap ek kiksoz, ou inn fini sorti depi enn bout pies ziska lot bout, tansion li tonbe, ou kapav alonz parter pou gob li. Aster la, pans sa regar Marie lor so zanfan pe soufer divan li sa kantite la. Kouma dir, mil pwagnar pe rant dan so leker enn sel kout. Kouma nou, nou reazir dan lasoufrans ki nou zanfan pe sibir e ki parfwa nou santi nou inkapab reazir? Kouma nou reazir devan lamor enn zanfan, devan pert enn zanfan, devan enn sitiasion ki nou ziz dezespere par rapor a sa bann zanfan la? Ena enn travay ki nou finn fer, e mo'nn extra kontan mo'nn kapav partisip ladan, avek Per Mongelard e le diosez lor Zibile de la Povrete. Nou'nn rankontre boukou madam. Nou'nn rankontre boukou misie osi, me bann madam ti plis delavan pou ekout zot soufrans, pou ekout zot temwagnaz, seki zot ti ena pou dir. E se antan ki temwin ki mo la zordi pe koz avek zot pou reperkit seki mo'nn tande. Sa madam, sa mama ki bizin leve aswar, 2 zer dimatin, parski li tann dir ena enn group pe vinn kraz so lakaz akoz zot bizin regle enn kont ek so garson ki enn droge. Li sort dan so lakaz avek enn sak. Sel kamarad ki li ena abit Maribour. An plin nwit, li pa kone kot li pou ale. Li ariv dan stasion lapolis, li asiz la mem, li plore ziska nepli kapav tini. Sa lot madam ki parey, li ant de garson. Enn, lene, ki dir li, "Tansion twa, pa pe rann servis, soutir sa garson la. Mama la ena beau dir, mo pa pe soutire, mo pe sey fer li konpran. Li leve dan lanwit, li tann dibri dan so lakour, li ouver lafnet, li trouv so garson dan lanfer ladrog, pe dormi dan lakaz lisien. E so lene zanfan pe menas li, pe dir li, si to fer li rantre, mwa mo kit lakaz, mo ale. Ki mama la fer la? Ki so swa? Ki li ena pou fer? Bann mama ki ziska pre pou al aste ladrog pou soulaz zot zanfan ki pe mor divan zot lizie. Apre sa mama la, li repran li, li dir, non, mo pa kapav fer sa. Mo pa kapav ariv sa ziska la, li inposib. Me mo donn li kanmem kas pou li al soulaz li. Nou pe dan drwa zize, nou pa kone nou ki nou ti pou fer. Tousala pou mo explik zot a ki pwin li boulversan so regar de Marie lor so zanfan. Me kanmem sa, tonbe, releve, retonbe, releve. Dan nou lavi, nou pa kapav konpar nou bann douler, me nou kapav idantifie nou a douler de Marie, parski nou konn enn dimoun, enn vwazin, nou prop zanfan, nou prop konesans, enn kouzin, enn kouzinn ki dan enn sitiasion difisil. E souvan defwa, nou dan nou kokon, nou dir, ah, erezman, nou, nou dan bien, nou pena sa bann problem la. Sa lezot sa. Ou pa kone kan li tom lor ou latet, mo pa swet sa, hein. Me seki mo pe rod dir ou ladan, se fode nou les nou zorey touzour ouver. Parski ekout enn dimoun, se deza enn parti so problem ki li met lor latab. Ou kone kouraz ki enn dimoun bizin ena pou vinn koz so lintimite, pou vinn dir mo zanfan droge, pou vinn dir mo mari li bat mwa, pou vinn dir mo gagn zoure depi mo leve gramatin ziska mo al dormi aswar, li pa fasil. Li pa fasil. E pourtan, ena enn lesperans. Sa lesperans la, pou mwa, se enn lalimier. E sa lalimier la, li la. Se lalimier de Pak. Se lalimier de la rezireksion. Se lalimier di mesaz ki mwa, mo konpran, ki mo pe partaz avek zot, se ki lasoufrans li la, les malheurs sont là, me ena osi enn posibilite releve. Ena enn lesperans, si Bondie inn releve, nou osi, nou kapav pran lexanp, nou kapav idantifie nou soufrans, nou kapav releve dan lape e lalimier. Zezi dir bann fam Zerizalem, "Pa vers zot larm pou mwa, me plore pou zotmem." Zezi dir nou, pou kontan li, nou bizin sanz nou leker, akeyir so parol, kontan mem nou bann lennmi. Kalver Zezi pre pou fini, me li retonbe. Me ankor enn fwa, li releve pou pran dernie lign drwat avan ki li pou rant dan so laglwar. Zezi finn perdi so dignite, so liberte ek mem so bann linz. Segner, nou konfie twa bann dimoun ki finn perdi zot travay, zot lakaz, bann zanfan ki pe viv dan lari, ek bann dimoun ki pena manze. Zezi donn so lekor an sakrifis. So lame ek so lipie kloue lor lakrwa par bann solda. Zot tou panse ki Zezi finn abandone. Me tou pa ankor fini. Madam Lizzie, bonzour e mersi ou finn aksepte pou vinn donn nou temwagnaz antan ki Chagosienn. Si mo rapel bien, ou ne lor Port Banos. Wi. E ou deporte an 1973, dernie bato Nordver ki vinn Moris. Wi. Ou kapav dir nou inpe kouma sa inn pase? Kouma sa inn pase, kan inn dir nou ki nou pa pou kapav reste lor Peros, ena enn bato ki pou vini, pou pran nou, pou amenn nou Moris. E kan nou ariv Moris, laba, nou fini parey lakaz, nou zanimo, tou nou bann zafer ki nou ena, kit tou la, kit tou dan sagos, nou meb, tou. Pou amenn nou Rivier Nwar, laba nou pou gagn tou parey kouma nou ti dan sagos. Nou zanimo, nou meb, tou nou bann zafer, nou kit laba, isi nou pou vinn gagn tou parey. Me kan nou ti ariv isi, zame nou ti resi gagn sa. Apre, kan nou rant dan bato Nodver pou nou vini, bato la finn lev aswar. Pou pa les nou trouv nou zil. Be nou bann lisien ki nou ti ena laba, zot tou inn sivre bato la, inn vini. Be apre, kan inn fini fer nwar, nou nepli trouv nou bann zanimo. Eski sa pa'nn fer leker fer mal sa? Tir ou dan ou landrwa, dan ou zil ki ou finn ne, ki laba ou finn reste pandan 20 an, mo'nn reste laba. E mo'nn konn tou laba, mo'nn konn travay, mo'nn konn tou, tou seki ti ena laba, nou'nn fer. Me kan nou ariv dan sa bato la pou vinn Moris, bato la pran 4 zour pou li vinn Moris. Me dan bato la, mwa, mo'nn malad. Parski lerla, mo ti ansint 4 mwa. Kouma mo ariv Moris, mo'nn perdi mo zanfan. Be mwa, toultan, mo pou dir, lafot avek bann Amerikin, parski zot finn tir nou dan nou landrwa. Si mo ti dan sagos, mo ti pou gagn mo zanfan bien dan sagos. Zot inn tir nou pou avoy nou Moris, be dan sa bato ki nou pase la, bato la mem, li malprop. Ladan zot ti nou amenn bann bef, sipa ki bann zafer, bourik, ladan bato la, enn ta zanimo. Inn fer nou rant dan mem bato ki zanimo. Nou'nn bien soufer, mwa, ankor mwa, mo'nn bien soufer, mwa, kan mo ariv Moris. Letan nou ariv Moris isi, lerla, zame ti ena sa ki li'nn promet nou. Met nou dan enn lakaz ki ladan osi ena malprop zanimo, ti ena, zot ti nouri koson, zot nouri kabri ladan, fer nou pou al res ladan. Nou pa'nn le reste, nou'nn retourn lor bato. Me kan nou retourn lor bato, landime, reamenn nou enn lot landrwa ki apel Site Lakir. Laba osi parey, lakaz pena laport, pena lafnet, lakaz la osi malprop. Nou pa'nn le reste. Lerla, inn amenn nou dan flat Dokez. Nou fer 3 zour lor bato la. Lerla, inn amenn nou dan flat Dokez, enn landrwa Baie du Tombeau. Laba osi pena laport. Zot inn degaze, lerla zot inn met bann plans, ek zot inn bous laport, zot inn bous lafnet, lerla inn fer nou reste. Lerla, depi sa, nou reste laba ziska ki donn nou enn ti lakaz, dir nou pou donn nou, mo krwar, 36 000. Dan 36 000, mwa, mo pa'nn pran, mo bonom pa'nn pran. Nou'nn kit li laba, lerla gouvernman inn aranz enn ti lakaz dan Baie du Tombeau, ti donn nou later. Sakenn 40 toaz, me 40 toaz la, li pa gran. Me zot inn aranz lakaz, zot inn fer enn tipti lakaz. Me mwa, mo pa ti ena zanfan, mwa, premie zanfan inn mor, be mwa ek mo bonom. Me apre, kan mo'nn gagn zanfan, tou zanfan inn ne Moris. Me nou bizin travay, azout lakaz la pou nou kapav reste. Lerla, depi sa, nou'nn fer 14 an dan flat Dokez. Apre 14 an, lerla nou'nn al dan Baie du Tombeau. La, nou apel sa Mont Selma Iloi. La, me kan ou'nn ariv Moris, zot inn pas boukou mizer. Wi, boukou mizer inn pase, parski pa ti ena travay, pa ti ena nanye. Mo pe rakont ou, lakaz mem pa ti ena pou met nou. Me laba, zot fer nou enn fos promes. Zot ti fini dir nou, nou ena lakaz pou met nou dan Rivier Nwar, enn landrwa apel Rivier Nwar. Me bann Morisien inn bien akey zot, zot inn bien akey isi? Non, ladan pa tou. Ena ladan ti akey nou, me ena finn fini koumans maltret nou, pa kone kot nou sorti. Nou'nn vini, nou pran tou savat dan laboutik, nou'nn vinn pran tou bann zafer ki ena. Zot lager ar nou akoz nou pran delo, zot ras delo, zot zete. Pa kone kot nou sorti, nou'nn vini, konpran? Nou'nn bien pas mizer. Me sa, mwa, mo'nn al travay, mo bonom inn al travay lor bato lapes. Apre sa, lerla li'nn retourn Moris, li'nn al travay, li'nn fouy transe lor semin, ziska li'nn gagn ti bout travay dan lepor, li'nn travay. Me mwa, mo'nn al travay lakaz madam, apre mo'nn al travay dan Dragon Elektronik. Me zordi, avek tou bann konba ki ou'nn amene, ou'nn al ziska la Haute Cour de Londres, wi, ou'nn al temwagne laba. Wi. Ou'nn al dir ki soufrans ou'nn viv devan bann Angle, devan bann ot personalite laba. Me ou temwagnaz, sete an kel ane sa, ou rapel ki lane ou ti laba? Mo ti al fer mo temwagnaz lakour an 2018. Kan mo'nn al laba, mo'nn rakont mo zistwar. Ki mo'nn pase lor bato, ki mo'nn pase dan sagos, kan bann la finn tir nou, ki manier zot inn fer nou. Mo pa'nn al koz manti, mo pa'nn al plore, parski ena dir mo'nn al plore, mo'nn fer mo finn. Be non, mo'nn rakont mo problem. Mo finn rakonte ki mo finn pase, ki problem mo'nn pase, rakont mo zistwar. Me zordi, avek tou seki finn pase, pe ankor la, nou trouve ti dir pou retourn zil, a Lil Moris, epi zafer pe reel ankor, kouma dir pe ale, vini, ale, vini. Kouma zot pe viv sa? Kouma pe viv sa, ou? Me mo pe viv sa amer, mem amer, parski mem li pa pou fer nanye, ti kapav donn nou landrwa pou nou reste. Parski tou dimoun anvi ale. Mwa, toultan mo dir, kan mo mor, mo ti anvi al mor dan landrwa kot mo ne, dan Peros Banhos. Me la, mo pa kone ki pe arive, enn kou pe monte, enn kou pe desann. Ti mama pe dir nou pou gagn nou bann zafer, pou resi, ti mama lot al lager, sakenn pe fer pou li. Ziska mo krwar nou pou tom la mem la, pa pou kapav fer nanye. Be ou trouve dan lastasion ki nou finn pe medite la, Zezi tonbe, trwaziem fwa li tonbe, me li releve. Li releve, wi. Li pa res anba, li releve, li kontign avanse. E zot pou depouy li de tou, zot pou tir so linz net, zot pou depouy li. Me zot osi parey, pe vinn inpe sa depouyman la. Wi, pe fer parey koumsa, wi. Eski ou ena ankor lesperans? Eski ou ena lesperans? Wi, mo ena lesperans, wi. Mo krwar dan Bondie, mwa, parski, kouma mo pe dir, Bondie inn tonbe, inn releve ar so lakrwa, me nou osi, mo krwar nou pou al parey, ziska nou pou ariv lor bit. Ou ena lesperans? Mo ena lesperans, mo ena lespwar, mo pou arive. E ou ti a kontan retourn dan ou zil? Wi, mo ti a kontan retourn dan mo zil, wi. Bien bon. Be, mersi, Madam Elysée, mersi pou temwagnaz. E be, nou kontigne konbat ansam. Konbat, wi. Avek tou bann Morisien ki soutenir zot, tou bann Morisien. Aster bann Morisien konpran, zot tou konpran aster ki nou ti ete, ki nou ti pe fer, parski nou pa rod nanye anplis, nou, kouma Misie Olivier pe dir, zame nou rod larzan, zame nou rod sipa ki ete. Be, ti bizin omwin tret nou bien, parski kan laba nou ti ete, nou ti bien. Sakenn ti ena so travay, sakenn ti ena so lakaz, nou tou ti ena pou nou laba. Saki nou gagne, nou ti partaze, konpran? Lot partaz ar lot, lot partaz ar lot, ti viv enn lespri fami laba. Me kan ariv isi, be, se zot pe lager, pe lager pou zot dignite. Wi, nou pe lager pou nou dignite. Zot bizin respe nou, parski nou, si nou respe zot, konpran? Me mo krwar, petet ena pa ti kone, parski pa tou ki ti dan mem panie. Ena ti konpran ki nou kit nou landrwa, nou vini, me ena pa ti konpran ditou. Dakor. Mersi, Madam Elysée. Mersi, bon kouraz. Pa bes lebra. Kouma Zezi inn tonbe, inn releve. Releve, mwa osi mo pou parey. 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 Alor, mersi. Mersi, mon per. Au départ de Maurice, la délégation dirigée par le représentant permanent du pays aux Nations Unies, l'ambassadeur Jagdish Koonjul, comprend notamment des scientifiques et cinq membres de la communauté chagossienne. Olivier Bancourt, Lisby Élysée, Suzelle Baptiste, Rosemonde Bertin et Marcel Humbert. Segner, zordi nou rann twa gras, nou dir twa mersi ki nou resi tous nou later kot nou finn ne. Sirtou pou Olivier, Marcel e Lisby ki ne la, zordi nou resi revinn tous sa. Nou rann twa gras, nou dir twa mersi e nou anvi priye osi pou tou bann dimoun ki la, ki akonpagn nou, ki pe met dan nou semin, pou dir twa enn gran mersi. Zezi mem ti dir, "Pena pli gran lamour ki kan to donn to lavi pou to prosin." Zezi finn met sa parol la an pratik lor lakrwa. Anou tourn nou regar ver Zezi ki finn mor lor lakrwa pou sov nou. Bannla desann lekor Zezi lor lakrwa ek zot remet li so mama. Azordi ankor, kouma Mari, nou trouv bann mama ki pe soufer ek zot bann zanfan ki dan fleo ladrog ou dan prizon. Lekor Zezi finn ferme dan tonbo. Pou boukou dimoun, tou finn fini. Me eski vremem tou finn fini? À chaque étape de la Passion, nous pouvons penser à nos propres difficultés, nos peines, nos souffrances, nos déracinements. Mais il y a aussi l'espérance de Dieu. Dans l'aube d'un nouveau matin et dans le crépuscule de chaque jour. Zordi, legliz, kouma nou trouve, lotel, dan tou bann parwas, lotel denide konpletman. Savedir lotel le ni. Sa montre nou kouma nou Vandredi Sin, nou rant dan enn period difisil, kot Zezi li pou kondane, Zezi, zot pou maltret li, zot pou krisifie li lor lakrwa, donk Zezi pou mor lor lakrwa se Vandredi Sin. Nou finn ariv a la konklizion de seki nou finn viv pandan sa, anfin, konklizion, se boukou dir, parski le semin ankor ena pou fer. E se pou sela ke, avek tou seki nou finn ekoute pandan set ane-si, anfin, dimwin lane dernier, 2025, e nou ankor pe ekoute ankor, nou pou ena seki nou apel les assises. Savedir, tou seki nou finn ekoute dan diferan domenn, ke se swa dan le domenn de la povrete, domenn de povrete, li kouver boukou aspe, setadir le lozman, li konsern osi ladrog, biensir, li konsern bann deteni, li konsern bann maltretans, hein, nou koz boukou bann fam bati, maltrete, et cetera. Bann Chagossien ki ankor pe lite ziska zordi. Anfin, li kouver boukou aspe. Alor, nou pou ena les assises set ane-si, nou pa kone exakteman ki dat, nou pe travay lor la, pou nou kapav, kouma dir, met tou sa bann ONG ki travay ansam avek nou la, tou sa bann dimoun ki nou finn rankontre la, nou met tou sa bann dimoun la ansam pou nou kapav kone kot nou pe ale e ki manier nou kapav kontigne konbat lapovrete. Alor, se pou sela ki, avek le Vandredi Sin, si pa ti ena Vandredi Sin, nou pa ti pou ena lafet de Pak, larezireksion. Se parski Zezi finn mor lakrwa, li finn resisite ki nou kapav koz lesperans azordi. E se pou sela ki mo swet zot tou ki la, ki pe ekoute, nou tou ki pas par bann moman difisil, nou kone ki ena lager, nou kone ki ena ankor bann problem ladrog ki pe fini nou bann zenes, pe fini bann fami, ena bann lezot fleo ankor ki pe detrir nou sosiete, me nou pa, kouma dir, res dan le tonbo. Zezi finn vink lamor, li finn sorti vinker, li finn resisite, e se pou sa ki nou selebre lavi. Alor nou dir bonn fet de Pak a zot tou, e viv Zezi resisite, e viv la viktwar de lavi sir lamor. Mersi.